The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่78แล้วนะครับจากพาร์ทที่แล้วผมทำเควสผีในงานแต่งนะครับตอนนี้ก็ซานิกำลังงอนเราใช่ไหมเควสคือหาอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ซานิล่าเริงนะครับมี3จุดใช่ไหมตรงนี้มีอะไรอ่ะขวดเหล้าเหรอมีอีก2จุดให้ผมเลือกใช่ไหมขวดเหล้าอันนี้เหยือกอะไรอ่ะแล้วก็แถวนี้มีอะไรอ่ะคนเมาอะไรแถวนี้ผมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะตรวจสอบอะไรอ่ะตรวจสอบได้ไหม Shani mentioned she used to weave the berries into necklaces. Pretty, I guess. Thing is, will it cheer her up? ดอกไม้เหรอดีเอาดอกไม้ Fine, I'll pick คง some. จะดีนะครับ Becoming quite the romantic. แกรอบอกเริ่มโรแมนติกแล้วนะครับโอเคดอกไม้น่าจะดีสุดนะขอโทษนะครับโอ้โหดอกช่อยังใหญ่น้องพี่เอาดอกไม้มาให้ Still here? Thought you had to meet Olgierd. You and I see each other so rarely. Figured Olgierd could wait till morning. Smile, Shani. You remembered I liked the Rowan. ชอบครับ Remember น้อง a ชอบ lot of things about you. เอาไปทัดหูด้วย Wedding's still in full swing, but your face, I'd say you were at a funeral. Why so sad? Sad? Not really. It's just after I caught the garland, จะแต่งกับพี่เหรอไม่ได้นะน้องพี่มีเย็นอยู่ years are flying by, yet all I ever do is study, pump stomachs, and reattach limbs. All alone. เกิดหรอกเจ้ายังมีค่าอยู่นี่คือผูกพันเลยใช่ไหมเพื่อนๆนะคือผมไม่อยากเล่นเป็น You've got friends. คนลอยลัก Me อะ for one. นะ In that case, let's drink to our friendship. To friendship. นะผมไม่อยากแบบนั้นอะไม่อยากนอกใจเย็นมีเย็นคนเดียวก็พอแล้ว I'm afraid the drinks got into our minstrels. แต่ถ้าไม่ได้แคสเกมก็คงเป็นอีกเรื่องนะ Good idea. ถ้าผมเล่นเองอะนะก็คงเป็นอีกเรื่องนะครับเพราะว่าแกรอนี่คือเจ้าพ่อร้อยลักอยู่แล้วนะ Did you enjoy the wedding? ก็ดีนะครับ Not half bad. Might have even enjoyed myself if I hadn't had to argue with a madman's ghost, be his puppet. Gotta admit though, thanks to him, I did experience a lot of things I might have missed otherwise. Mean chasing a dog through the woods or brawling, fence board in hand? Forgetting something. There was also a kiss. นั่นไง True. Though that was so clearly Vladimir. I nearly forgot you were involved at all. His will, sure, but my body felt everything. Reminded me of the old times. Vizima, you mean? Oh, I thought you'd forgotten our whole Catriona story. นี่ไง Epidemics แกรอ long นี่คือ forgotten, sure. ไปไหนก็มีโจทย์ Romantic เก่า bits of อะนะ adventure. Don't plan to forget those.
จริงๆครับแกรอไปไหนก็มีโจทย์เก่าโจทย์เรื่องความรักของแก You needn't worry about our finances, sir. My workshop, business is booming. Good. I'm relieved to hear it. See, coin's tight at our end, but don't tell the old battle-axe. She'd be furious. ต้องเอาเงินมาให้สองคนนี้อีกหรือเปล่าเนี่ย Never you worry, sir. My lips are sealed as the grave. Us menfolk need to stick together. Sir. Enough of that. I'm Vassy. But you can call me Dar. Thank you, Dar. I feel honoured. Let's drink on it. Seems the families are bonding. A bride's father and his son-in-law? Stiff at first, but add drink and they bond or slap each other silly. I was afraid the wedding wouldn't happen at all. Mean the differences in wealth? Jonas's family didn't consider Aldona worthy. คิดว่าไม่สม Clear กัน they love each คิดว่า other, ไปหลอกเอาตังค์ though. นี่หรอ Parents usually give in if that's the case. Oh, I don't know. My mother would never accept an unfit beau, even if I insisted I loved him, had chosen him. ให้กำลังใจ After ดี your กว่า mother's ครับ that unbending, you'd win her over, I'm sure. I haven't managed to yet. You only ever bring home fiddlers, jugglers, and witchers? No, but she'd want me to choose someone wealthy, or with a good trade, well brought up. Nothing wrong with that, is there? I guess not, but it's hard to find one like that who's still even slightly อยาก amusing. อยู่กับผู้ชายที่อยู่แล้วรู้สึกสนุก Tell งั้น that ก็ to ไป my ไอ้ผีตัวนั้น mother. น่ะ She actually thinks I should have found a husband at the academy. But I didn't. Ugh. I'm certain she thinks there's something horribly wrong with me. Oh, please, Shani. It's the 13th century. Women don't go to the academy to find a husband. They go to learn, pursue their passion. You did that. แกรอก็สมัยใหม่อยู่นะ You got a doctorate, have your own practice, been at the front lines many times. ไม่ได้อยู่นอกกรอบไม่ได้อยู่ในกรอบนะครับ อะไรคือไม่ได้อยู่นอกกรอบ Really think so? Really? ถึงเวลาถอดชุดนี้หรือยังอ่ะ Look, the brave brothers. อ้าวเมาหมดแล้ว Drank themselves stiff as the boards they tore from the fence. Wonder where the sister is. Couldn't protect her from a cheeky 4-year-old in their condition. If they hadn't intervened, you'd have gone for a tumble in the hay with her. She was willing, if you ask me. นั่นยังไงหึง That was Vladimir, not me, remember? But pretend for a moment it had been you, and the situation had been different. Say you're at the wedding, and that very girl keeps glancing, smiling at you. Then she finally walks up, and you know exactly what she wants. What do you do? ก็ได้หวานหนึ่งที Dandelion was around, and he usually is. I'd introduce her to him and walk off. ผมพยายามหลีก I เลี่ยง don't แล้วนะ believe that. You'd let the opportunity pass? I don't need opportunities like that. Changed your style. Let's say I've grown choosy. You say that as if you've already picked. 'Cause I have. Guess who? นั่นไงโอ้ยผมพยายามแล้วนะ พยายามไม่พูดแบบให้น้องหลงรักแล้วนะ Been thinking about that kiss. What kiss? The one Vladimir planted on your lips with my lips. Just wondering if it นั่น would ไง have felt แก any รอ different without him there. คือผมหลีกเลี่ยงแล้วนะ That I cannot tell you. แกรอมันไม่ยอมว่ะ Only one way to find out. นั่นไงแกรอมันไม่ยอม โอ้ยแกรอ ผมพยายามหลีกเลี่ยงให้ตลอดมา So, how'd it compare? Definitely rather kiss you alone.
of my own free will. Correct me if I'm wrong, but I do believe Vladimir was after more than a kiss. Said so openly, in fact. All true. He was very direct, I'll give him that. Which, on occasion, has its advantages. You're right. Can save a lot of time. So, how do you stand today, Geralt? Have some time to waste with me? Or would you rather go back now? Not going back. ในเมื่อแกรอมันวอนนะคงต้องตัดนะครับคงต้องตัดนะ And I aim to be direct, even more so than Vladimir. Sounds interesting. ผมพยายามหลีกเลี่ยงนะ Interesting is what interesting does. แต่แกรอมันวอนนะครับช่วยไม่ได้อะตอบสนองแกรอมันหน่อยอะเอามาจ้าเอ๋กับพ่อหนุ่มคนนี้ Rats. Pier's taken. Got a feeling it's about to free up. อะไรเอ่ย How did you know? I'm clairvoyant. รู้ได้ไงอะ Practically full. Be ashamed to let it go to waste. Besides, we leave it here, a very drunk person could find it, drink themselves into even more trouble. And I swore a solemn oath. First of all, do no harm. เอาไปไหนกันครับตัดฉากแบบดีๆได้ไหม Row me to the moon. Gotta fly to get to the moon. You're dead wrong. Look, it's right there, in the middle of the lake. What are you doing? What one usually does on the moon.เรียบร้อยนะฮะ ขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ Awake ผมพยายาม already. หลีกเลี่ยง For แล้ว a นะ while now. Did you know you've gained 27 new scars since we last saw each โอ้โห other? นับบาดแผลแกรอด้วย Mm-hmm. I do that sometimes. Did we make it to the moon? Forgotten already? Nah, not the sort of thing you forget. Exactly. Sound like you wish you could. No, I certainly won't forget that. And I definitely don't regret it. But I do need to sort it all out in my head. Alone. คือยังไงน้องก็รู้ว่าน้องไม่ใช่ตัวจริงนะครับ Before you go, need to ask you a favor. Yes? It's about Olgierd. Seems a mysterious man. Can't escape the impression his story's more complicated than I thought. Could you look into it? See if you can learn something? Sure. Be glad to. Thanks. Be seeing you. Yes. See you later, Geralt. คือน้องก็รู้ว่าน้องไม่ใช่ตัวจริงแต่น้องก็นะแกรอมันก็พยายามแล้วนะพยายามทุกสิ่งแล้วครับโอ้โหทำไมไปไกลจังเลยอ่ะขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนชุดชุดนั้นไม่โอเค ชุดนั้นไม่โอเคกับผมอ่ะกางเกงแล้วก็ถุงมือด้วยโอเคกลับมาเป็นแกรอคนเดิมมีอันนั้นไหมอะไรนะป้ายบอกทางครับป้ายบอกทางอยู่นี่โอเคมานี่น่าจะใกล้กว่าไปงานเสร็จสมบูรณ์แล้วหรอ
อันนี้คือหมู่บ้านที่เขาจัดงานแต่งงานเมื่อคืนนะครับ มีความสุขกันมากมายโอเคไปวาร์ปนะครับวาร์ปไม่งั้นวิ่งไกลแน่นอนนี่ไงโอ้โหอยู่ที่นี่เหรอโอเควาร์ปมานี่ครับไปกันคือไอ้พวกรีดไถไปแล้วนะ คือผมคิดว่าผมต้องอยู่แถวนี้อีกนานมาอีกบ่อยๆอ่ะถ้าไม่ยอมจ่ายไปผมว่ามันต้องมีปัญหาวันข้างหน้าแน่นอนนี่ไงโอเคครับ What are they doing? ทำอะไรอ่ะ Overgrown wains, you see. Have you any children, Geralt? ไม่มี None. วิเชอร์เป็นหมัน Oh, yes. Forgot witches are sterile. Well, don't just stare at me. Tell me what brings you. ต้องเล่นเกวนด้วยเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขอถามพวกนี้แป๊บนึง Your band chosen some interesting specimens. Interesting? How so? Common carousers and roughnecks. Every last one. Where'd you dig them up? Some have been with me ages. Others I gathered on the road. And a few found me themselves. They're company for drink and sport at least. And ever since I began travelling with them, my old enemies have sat quiet as moles. เป็นคืองานไม่ถนัดของผมนะครับ ฉะนั้นผมไม่ First time I've seen a saber ไม่ like ขอเล่น that. นะ What's its origin? A fear. It was a gift. Any soft-armed craven can hang a blade from his belt, prance about feigning danger. But my saber's a promise. If I reach for it, heads will roll. Mere sight of it quells the urge to duel in shavers eager to face Olgierd von Everec, the infamous outlaw. My medallion seems to think it's magic. It thinks, eh? And I think you've never seen a better weapon. ขอได้ไหม Keep wondering how you turned the Ophiri into a beast. More I think about it, more I'm sure it was no run-of-the-mill curse. This professional curiosity. รู้สึกว่าไอ้ผีมันแต่งตัวตัดผมโกนหนวดอะไรให้แกรอดูดีมากเลยนะเนี่ย In the future, you under the delusion you'll complete your tasks, live happily ever after. Remains to be seen. So for now, admit it. A mage helped you, right? I'll give you a hint. You're not the only one to fulfill wishes around here. 𝙇𝙞 transformed the Ophiri? It was your wish? Nay. It was my doing alone. But you're right. It was no ordinary curse. Though I'll say no more. A curse I uttered in a moment of rage. With no thought พูด to ออกไปตอนโกรธเหรอ เอ๊ะ Vladimir sends his love. You spoke to him. Impossible. Did more than that. Fulfilled your wish. And talked to him extensively. Curious what he had to say? ไปที่มีกันสองคนเหรอ Fulfilled your wish. Your อ๋อ นึก dead ว่า brother ไป had ที่มี himself กันสอง one คน more day like those of old. Very easy to say. But have you got any proof? I do. เอาอะไรให้อ่ะ อ๋อ จดหมาย Vladimir's hand. It's unmistakable. ต้องยอมรับ You've นะ done well, Witcher. เอ Is that อ all? Or have you something else? Gonna work on getting you Borsodi's house next. Best of luck. Enjoy. ข้อที่สองใช่ไหมครับ ใกล้ๆนะ โอ้แต่ว่าเขาบอกว่าต้องเตรียมเงินไว้เลยนะ โอ้โหจริงเหรอทั้งชุดเกราะผมขอซ่อมดาบหน่อยแป๊บนึง ขอซ่อมชุดเกราะไม่ใช่ชุดเกราะดิ ขอซ่อมดาบชุดเกราะด้วยแหละต้องซ่อม
Greetings again. So, you got a job for me, an interesting one. Show me what you have in stock. โอ้โหก็มีของดีขายแต่อย่างอื่นไม่มีนะสิ่งที่ผมต้องการไม่น่ามีซ่อมของครับซ่อมของซ่อมแพงด้วยเนี่ยโอเคขอบคุณครับ So long. ถ้าบิดเครียดโอเคผมลงเคลือบน้ำมันอัตโนมัติไว้นะไม่ต้องตกใจนะครับมันมีสัญลักษณ์เคลือบน้ำมันไว้อะคือกว่าผมจะใช้เป็นผมก็เกือบจบเกมแล้วครับตรงไหนฮะตรงนี้เหรอซื้อบ้านหลังนี้ให้เหรอโอ้โหกี่เหรียญกี่เท่าไหร่เนี่ย This the 𝙗𝙯 brothers ค่าเงิน auction มันเท่าไหร่ house? นะ Seems it. Private Kleiner, you're on duty. Need I remind you, fraternizing with civilians is not allowed. ขนาดนั้นเลยเหรอ Purpose of your visit? มาประมูลของ Just curious. Redanian army regulars, right? Lance Corporal Václav โอ้โห10 ตรีด้วยนะ and this bloke's my subordinate, Private Kleiner. Careful you don't piss yourself out of excitement. You say something, soldier. คำพูด Shouldn't you be somewhere? There's a war on, you know. We was transferred here. All official. Written order 76CWX. Mission, guard the auction house. Priority, high. Top, in fact. Poor Sodi fella knows his way about the court. Helps the high rankings sell their war booty. Gets protection in return. Private Kleiner, that's confidential military information. เปิดเผยความลับของทหารนะครับอ่ะ Any of the owners home? Meaning the one and sole owner, the esteemed host Besodi? Aye, he is. Need to talk to him. Order 76CWX is clear. Auctions only open to folk with invitations. Writ out in their names, plain and simple. Gonna let that hold you back? Come on. Afraid you're out of luck. Order 76CWX also held that Lance Corporal Václav stick a broomstick up his arse. Kleiner, need I remind you of the penalty for ไม่เคารพผู้บังคับบัญชาเลยนะ Who have we here? Geralt, the Witcher of Rivia. นั่นไงมีคนรู้จักฮะ The banker from... Actually, where are you from? Matters little, mate. Gold knows no boundaries. ผมว่าคนนี้ช่วยฮะ Vash Corporal Václav. Are you squabbling with my pal Geralt? Master Vivaldi, sir, your esteemed associate, he weren't invited to the auction, and I've... But I plough and have been, and he's coming with me. In นั่น you ไง go, Geralt. นี่มีคนช่วยฮะ But my orders... Fuck your orders. โอ้โห Need I take this up with the sergeant? Ha! I thought not. Now, stand to attention and shut your giggy. นายธนาคารนี่โหดเหมือนกันนะเนี่ย Oh, the lads will be rolling back at the barracks. Shut it! Now march! Round you go! 1, 2, 1, 2! ไม่เคารพผู้บังคับบัญชาเลยทหารคนนี้อะไรต้องเก็บดาบด้วยหรอ Appreciate the help. 'Twas nought. I've always had a mind to see into old pals and clients. Business with you's a pure pleasure, Vimy. The dear departed wifey claimed the same. Ah ha! Folk are assembling. Auction's about to start. Time we went upstairs. ถามหน่อยสิค What รับ did folk come to bid on? Any idea? All kinds of valuables. Rare weaponry, exotica. But I've got my eye on a selection of canvases by the master portraitists of the Maribor School. Van de Neuve and Longendiek. Well. Never knew you to be a connoisseur. Of course I'm not. It's all muck and rubbish to me.
Point of fact, I'll just wrap him in paper and lock him in the vault. ให้ช่วยไหมครับ Why in the world do? What do you mean, why, Geralt? I've got to diversify my investments. อ๋อ Could have sworn the Borsodi's auction house was in Novigrad. It was, but they moved it. You see, Radovid offered Horst a preferential tax rate. 0%. โอ้โห Pretty much unbeatable. Aye, and I've nae seen a purer example of the benevolent state. 0% Actually, I'm really just here to talk to Horst Borsodi. Oh, might be more of a problem than you'd expect. Because? An awful hermit, that one. Not a wee bit like his da, military keep his soul. ไม่ออกมาคบใคร But Horst is like to show his head during the auction. I'll introduce you then. Be mighty indebted to you. Think nothing of it. Only if I collect on loans and promissory notes. All right, up we go. ได้ครับได้ครับอ่ะไปกันลุง ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยอ่ะ Geralt, you thought of buying real estate. Could get you attractive terms on a mortgage. กู้ดอกเบี้ยดีๆเหรอ Attractive loan terms, Vimy. What about in Kaveri Marks? Come on. You know damn well that makes no sense. Auction won't start for a time yet, it seems. Vimy, this is a banquet. Aye, and? I detest banquets. Vacuous conversation, food portions fit for a mouse, drinks that taste like เปโร piss. คำพูด It won't all be bad. Let me introduce you to some of my most interesting associates. โอ้ต้องมาคุยกันยาวอีกแล้วนะเนี่ย Wager you'll have plenty to blather about with her. Prick in the corner's Hilbert. New coin, that one. Came into a right fortune playing Gwent. เล่นเกวนจนรวย Ah, there's Yaramir, art dealer. A purer snob I've never known. But he knows paintings like no other. So, ready to chat someone up? It's not fitting for us to stand here like knobs. ต้องหาคุยให้ครบเหรอ โอ้โห คุยอีกแล้ว Oh, smell it, Geralt. โอ้ย Greetings, คุยกันยาว Honourable Countess. Madam, allow me to introduce my dear friend, Geralt of Rivia. Witcher of the School of the Wolf. Forgive me, but have we had the pleasure? No, but your guild is unmistakable. Your อ๋อ medallion. มีความรู้ด้วย Countess Mignola is an eminent collector of Vitaminaica. Vitamin. What now? All manner of objects related to the witcherly profession. Swords, gear, medallions. ขอดูหน่อยสิ Mind if I ask how the Countess became interested in us, humble monster slayers? I've some pleasant associations, dating from my oh-so-distant youth. แต่แกรอแกก็ช่างเจรจานะ Didn't you say such things, Countess? You look right fetching to me. วิเชอร์ผู้ That's ต่ำต้อย very อะ kind, Master Vivaldi. But apart from my Vedamaniaca, I also own สะ a สมกระจ number ก of mirrors. Your most prized piece. What would it be? An armor element, an antique. โอ้ School จาก of สำนัก the หมา Wolf. ป่า From เสื้อเกราะโบ 1234. ราณ Classic. Is it up for sale? I fear not. It's a memento, one of great sentimental value. But perhaps the Countess has got other Witcher curios she's willing to part with. Or acquire. Perhaps she could trade. I'd charge ขอดูหน่อยสิ มีอะไร a บ้าง modest transaction fee. อ่ะ ขอดูหน่อยนะครับ Me, never seen anyone so good at laying their mitts on coin that clinked within earshot. But what the hell? See if we can't make a deal. อู้เดี๋ยวนะ อ๋อ ชุดเกราะ โอ้โห แต่ก็แพงอยู่นะ เงินผมมี 4,000 กว่า อืม ของพวกนี้ขายได้ไหมอะผมหาขายอะไรถูกๆไปแล้วกัน ของพวกนี้ขายไป นี่ขายไปเลย อย่างอื่นป้าไม่เอาเหรอครับ ป้าไม่เอานะ อย่างอื่นป้าไม่เอาเลย
อืถ้าอย่างนั้นนะผมหาวิธีปอกลอกป้าแป๊บหนึ่งนะชุดเกราะอันนี้คือดีสุดใช่ไหม204อันนี้คือต้องซ่อมอันนี้ไม่ต้องซ่อมโอเคเหมือนกันแหละป้านี่ไงปอกลอกป้าเหลืออีก15ผมขายอะไรอ่ะอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับโอเคป้าถามหน่อยครับ Does the Countess have her eye on anything particular today? No, but Horst Borsodi insisted he would put up something that would be of interest. Did he happen to say what it was? No. Oh, you know what he's like. A walking enigma. ปริศนาที่เดินได้ Another ฮะ topic. Master Geralt, I was wondering if you'd be willing to help a lady in need. Depends on the nature of the need. Oh, it's quite the trifle. I stepped out onto the balcony a moment ago. I dropped an earring while there. I couldn't find it. It must have fallen through the floorboards. Perhaps you, with your cat eyes. ได้ Not a problem. คือพวกเขาจะช่วยผมนะ Much obliged. See you in a minute, Vimy. ข้างล่างเหรอข้างล่างหรือที่ไหนฮะข้างล่างหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะหาต่างหูครับน่าจะเป็นข้างล่างหรือเปล่าเมื่อกี้เขาบอกว่าข้างล่าง egg, white gold, and mother of pearl with topaz insets. Sold to Madame V. Dress of harky silk trimmed with amethyst beads. แป๊บหนึ่งนะขอดูดีๆแป๊บหนึ่งข้างนอกเหรอไปข้างนอกก็ไม่ได้แล้วนะ Just again, that maid needs a stern reprimand. ออกไปได้ไหมไม่ได้ล็อกอยู่ถ้าไม่ใช่ข้างล่างก็ข้างบนครับถ้างั้นเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะไม่น่าจะใช่ข้างล่างมั้งไม่ใช่โอเคถ้างั้นก็ข้างบนครับวิ่งไม่ได้ด้วยหาต่างหูแป๊บนะครับต่างหูอยู่ไหนเอ่ยผมชอบไปอยู่ในที่แบบหายากๆอ่ะอ๋อนั่นไงแหมมาเมื่อกี้ไม่เห็น Some spilled wine. Nothing else. เจอหรือยัง There's no earring out here, is there? ทดสอบเหรอครับ None. Maybe the Countess would care to explain what this is about, all jokes aside. Forgive me. God, this is so embarrassing. Do you know Vesemir? He was a tinge shorter than you, wore a mustache. Do I know him? Man taught me everything I know. What? เป็นแฟนเหรอ How is he, if you don't mind my asking? ขอถามหน่อยครับ Don't mind at all. But before I answer, I also wouldn't mind knowing how you knew each other. Oh, I've told no one. Not ever. But I suppose I owe you an explanation. It was the winter of 1234. A beast prowled the streets of Oxenford. A fledder, I believe. A contract was issued, a notice posted, and a witcher appeared. นั่นไงลุงก็เจ้าเสน่ห์เหมือนกันนะเนี่ย He came through our estate, tracking the beast. Our eyes met,
something sparked. นั่นไง I wrote him a message, asked my governess to deliver it. He visited, under the cover of night, night after night. On one such occasion, my father heard something. Vesemir had to flee. So quickly, นั่นไงเห็นไหมนั่นไง The first piece, the start of your collection. Yes, but also the end of our love. Father had an arrest warrant issued, then quickly married me off. I was fortunate. My husband died young, leaving me a sizable fortune. And thus, รวยเพราะผัวทิ้งมรดกให้โอเค Vesemir's fine. The picture of health, and he still wears a mustache. I'm relieved to hear it. And, did he ever find นั่นไงถามด้วย อะไรอวรนะ Seen him with a woman in 5 decades. Me and the other Witchers, we often wondered what his story was. A pity. A pity our story didn't end differently. I should have ridden out after him. Please don't mention me when next you see him. I've reopened my own wounds. ได้ป้าได้เดี๋ยวบอกลุงให้นะ I thank you for tolerating a decrepit madwoman so elegantly. Please don't say that. I am old and I am wealthy. I may say what I please. And now, ได้ be ครับ so ได้ kind and leave me to my thoughts. ได้ป้าได้โอเคต่อไปคนที่สองไหนนะคนนี้หรอไม่ใช่มั้งคนนี้ก่อนก็ได้มีแต่คุยกับคุยนะพาร์ท2พาร์ทเนี่ยไม่ค่อยได้บู๊เลย Greetings, Vivaldi. Who's this? Geralt of Rivia, Witcher. I thought you might have a blather with us about the paintings on the block today. Sniffing for a quick turnaround as usual, are we? Pot calling the kettle black, I'd say. Do a lively trade in canvases yourself, my friend. True. Yet first they delight my eyes, whereas you treat them as mere promissory notes. The only arts that interest you are those culinary. What about มีแซะกันด้วย Do you know anything about paintings? นั่นไงนิดหน่อย Realize this might be hard to believe, given my crude-looking mug. But yeah, I know a thing or two. Truly? We ought to see what. มีทดสอบด้วยฮะต้องตอบว่าไงอ่ะ Vivaldi is in possession of 5 canvases by Van der Nobe, yet he cannot distinguish them from landscapes at 5 crowns apiece. ราคา5 คราว I shan't pretend it's otherwise. Yet for you, my dear connoisseur Witcher, that should present not the slightest problem, so do tell which of these is the handiwork of Edward van der Nobe, the master from Maribor. ก็เหมือนพ่อค้าไหมผมไม่รู้เรื่องเลยนะจริงๆครับแต่มันสะดุดตานะครับ Merchant with the pearl, no two ways about it. My, who would have thought? อ๋อเหรอถูกหรอ Might I have a word in private? คือมันสะดุดตา ไม่มีความรู้จริงๆนะ Forgive me my impertinence. At first I thought you an ignoramus. Vivaldi's equal. I feel I should apologize and atone, so I shall tell you a secret. A Van Rohe is due to appear on the block. The painter's unknown largely, but has a fierce admirer in Marcus Hodgson, a bookseller, has his shop in Novigrad's main square.
I wager you'll sell him the canvas at a tidy คือยังไงครับต้องการอะไรจากผมฮะ Think nothing of it. Now, please excuse me. My friend's beckon. เอ๊ะหรือว่ามันหลอกเราหรือว่ายังไงฮะ So, what did he tell you? บอกความจริงไป To buy the Van Row. Apparently this bookseller in Novigrad's willing to pay top coin for his work. Oh, who'd have thunk? All right, let's go. Ink spot upon ink spot. Sheer number of them's doing me heed in. Huh. All so tall. You'd think the room was full of ต้อง horses. คุยกับใครฮะแต่คนนี้มันอยู่ข้างล่างนะอ่ะอะไรกันจ้องสาวเหรอ Albert, it's been years. Allow me to introduce you. Geralt of Rivia. Enchanted. Pleasure's all mine. How's it? Got your eye on any sparkly bits today? Not really. I buy what strikes me fancy. I need something right sumptuous for me walls just นั่นไงมันเหล่สาวอยู่นะครับ Nilfgaard. I get it right? Excuse me? Your Gwent deck. It's Nilfgaard, innit? Come on, admit it. Ờ, ยังไงอะ Seen right through me. Ha! I knowed it. You don't look like one who easily agrees to a draw. You ought to know, Helbert. Geralt here's a นั่นไง positively ขั้นเทพอะไรผมเล่นไม่เป็น superb. ผมเล่นไม่เป็น A minute before the auction starts, so nudge, nudge, wink, wink. Maybe around. โอ้โหผมไม่กล้าพนันเลยอ่ะน้อยๆน้อยโอเค Suppose it's not whether you win or lose. Sure. ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ Brilliant. I'll lay my cards out. Naturally. Geralt, might I have a wee word? What is it? Well, mate, seeing as I brought yous together, I do believe I'm owed a share of your winnings, if there are any. 10%. A finder's fee of sorts, you can. เอาทุกดอกเลยนะ Pretty clear now why you wanted us to meet. One cardinal bit I've learnt in my trade, friend. Coin dinna stink. So, what'll it be? Well, you did help with the คราว guards เดียว at the นี่นะ door. All right. หนึ่งเหรียญนี่นะ 10% of any เองก็จะเอาใช่ไหม winnings Any chance for 15? Don't push it, Vimy. All right. Game on. คือผมหวังว่าจะได้ผลประโยชน์จากไอ้พวกนี้อะนะให้ในสำรับอันอื่นเหรอก็ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคได้แพ้ชนะไม่รู้เหมือนกันน่ะผมได้เล่นก่อนด้วยโอ้โหได้แต่ไพ่อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยตายแล้วเอาอะไรดีอ่ะอันนี้ไม่ต้องก็ได้โอเคโอเคเอาอันนี้ลงดู7เลยเหรอโอ้โหเรียกมา
ไปรถไปนั่นไงคือมันจะบีบกันจนไพ่เหลือใบสุดท้ายเลยเหรอนั่นไงมันได้เพิ่มไพ่อ่ะขอลงอีกใบอ่ะคือมันเพิ่มไพ่เรื่อยๆนะโอเคผมข้ามก่อนดีกว่านั่นไงโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นพลิกเกมแบบพลิกชีวิตเลยนะผมว่าผมต้องแพ้มันแน่ดูไพ่ผมฮะอะไรเล่นอะไรของเองเล่นอะไรของเองเนี่ยอ่ะคือไพ่ผมจะไม่มีแล้วอะตอนนี้แล้วไงมันมีไพ่โอ้โหไพ่พิเศษมาเรื่อยๆเลยว่ะอ่ะนั่นไงแล้วก็หมดมือแล้วครับไพ่ตอนนี้โอ้โหมันไม่ใช่สายผมจริงๆฮะ You're not at all bad, but it ain't enough to outplay me. ไพ่มึงมีแต่ไพ่เทพๆทั้งนั้น Apologies, mate, but I only ever play any bloke once. Var file, as them pointy ears say. ผมถึงว่านะผม hard luck, Geralt. Your cards, though. You find them in the crapper. Didn't line up, did they? คือไพ่ผมไม่มีจริงๆครับจริงๆเอาจริง Ladies, honorable gentlemen, the auction will begin shortly. Take your places, please. At long last. Come with me to the fore. I won't see much elsewise. ไพ่คือไพ่กระจอกทั้งนั้นเลยนะ Vimy, listen. Forgot to ask you, how's this auction going to work? They'll bring out 3 lots to start with. Once they've sold, or not, there'll be an intermission. Horst Bosodi will probably appear then. That's when I'll introduce yous. Counting on it. In the meantime, have you got a budget? You prepared to bid?ไม่ยืมดีกว่าเงินผมมีเยอะนะ Of course I will. Went to the trouble to sneak me in here. I'd be an ass not to take a stab. Ha! I knew the bug would get you. Esteemed ladies and gentlemen, welcome back. I hereby open the auction. Ladies and gentlemen, lot number 1 is a brass figurine from the collection of the infamous Count Romilly. Rumor has it the figure harbors a treasure inside. A rumor one may prove or disprove solely by destroying the beautiful bauble itself. Starting price? Quite the bargain at 50 crowns. Any advance? With Master Hilbert at 100. To Countess Mignol, now at 150. Do I hear 200? Might I have an advance? อย่านะแกรอไม่ Going once? Twice? Going thrice? The ผมมาเพื่อซื้อบ้านฮะ enters a bid of 300. Any advance on 3? 300 going. Countess Mignol at 350. Going once? Twice?
Lot number 1, the mysterious brass figurine, sold to Countess Mignol. ท่านหญิงก็ดื่มอย่างเดียวเลยฮะ Lot number 2, a canvas by the young Novigrad artist Van Rohe, Starry Night over the Pontar. Charming piece. Truly a bargain at ผมมาซื้อบ้านฮะ 20 crowns. Ladies and gentlemen, 20 crowns. It's practically naught. ไม่สนใจฮะ Thank you for the tip, Geralt. Yes, the Bank of Vivaldi bids 20 crowns. Going once, going twice. Sold Starry Night over the Pontar by Van Rohe to a proud new owner. ผมมาเพื่อซื้อบ้านอย่างเดียวครับผมจะซื้อบ้านอย่างเดียวนะ Vimy Vivaldi. Lot number 3, ladies and gentlemen. A true rarity, scarce as hen's teeth. Spectacles. A frame of gold, mountain crystal lenses polished by the tiny dexterous hands of the gnome masters. Once the property of the famed hired assassin known as the Professor. Starting price of 200 crowns. Anyone tempted? Gwent Maestro Hilbert offers an advance of 50. Do I have 3? My, haven't we livened up? แย่งชิงกัน from สนุกเลยฮะ Ivanovich Zaitsev. Going once? Twice? ไม่เอา Brilliant! With the gentleman with the white hair now at 350. What? I didn't. 350 once? เอ้า 350 twice? And 400 now with Countess Mignol. Any advance on that? Going once? Twice? Thrice? อ๋อท่าน And หญิงช่วยฮะ sold! The Professor's spectacles go to the Countess. Oh, the excitement. With the 3 lots behind us, we'll go to an intermission. Amenities ผมมา abound. เพื่อประมูล Please บ้าน partake. We'll resume shortly. จริงๆผมมาเพื่อประมูลบ้านไอ้พวกนี้ผมไม่สนกินอะไรแกรอ Oh, Geralt, look! Horst Basudi! Come on, before some other cocksuckers steal him. Just, well, don't expect a warm welcome. คุยอย่างเดียวเลยอ่ะรู้สึกว่า DLC นี่ทำไมมันน่าเบื่อจัง Greetings, Horst. Allow me to introduce a dear friend and associate, Geralt of Rivia, who comes uninvited. ขออภัยนะครับ Forgot my manners. Forgive me. The teaching at Kaer Morhen, well, etiquette wasn't high on the list. Scandalous. That's plain to see. got the distinct impression the two of you started off on the wrong foot. Perhaps we อั should นนี้คือ raise a ตัวเชื่อม toast สัมพันธ์ฮะ What's one like you want from one like me? À. ประโยคนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ได้เพื่อมาที่นี่เพื่อทำงานความสัมพันธ์มันจะไม่ดีอ่ะลองคุยดูสิครับ Let's dispense with the niceties. Maximilian Borsodi's house. Gotta lay my hands on it, whatever it. What? Where did you learn of it? Gentlemen, no reason to lose our composure. Raise our voices. I ask you, where did you learn of it? Whoa, come on now. Where? From Olgierd von Everek. Name mean anything to you? It does. Guards, escort the Witcher out. And he's not to enter, not alone, not hand in hand with Hierarch Hemmelfart. Honestly, he asked a question. It was a simple inquiry. One more word, and I shall move my accounts to the competition. Oh? Sorry, mate, but... No reason to trouble the guards, Horst. I'll go willingly. I don't recall giving you a choice in the matter. Kick his swiving mutated ass out. อย่ามาจับกันนะทำไมเนี่ยอะไรยังไงเอ่ย Your swords, master. Law says we're to return them. Law don't say when, though. So we'll do it, aye. จะซ้อมผมเหรอได้ Honorable gentlemen. Gathering place for the elite, truly. Come on, lads. Let's loosen our muscles a bit. แกรอนี่
นี่อุ้ยแกรออุ้ยโอ้โหแกรอเดี๋ยวเกือบมัวแต่ฟู Law says if you see someone hurt, you should summon a medic. Law doesn't say how fast, though, so you can sit tight a while. โอ้โหแกรอมคืนนะ Seems true what they say. Sword or no sword, a witcher brings gold. Not in the mood for your peasant wisdom. Who the hell are you? If all goes well, dare say I'm your partner. Don't need any partners. Oh, I don't. แกรออารมณ์ไม่ดีนะ No chance you'll lay your hands on Max Bossodi's house alone. ถามประโยคดีๆดีกว่า How do you know I was looking for the house? I was at the auction. Disguised, of course. That argument on the topic was hard to miss. Get to the point, if you can. To get this house, you need to get into the vault. And there's no way Horst will let you in there out of the kindness of his heart. A heist? Don't like that idea. มีคนรู้ฮะ Got any others? Find the herbalist, lives near Oxenford. Ask for some yarrow extract. He'll know why you've come. If this is a trap of some sort. Be seeing you, I hope. นี่ไงมีคนรู้แต่ก็ต้องไปแต่ก็ต้องไปฮะลองดูยังไงก็คงต้องมีไฟกันฮะงานนี้เขารู้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะน่ะ Halt! You gotta pay the war levy. นั่นไงเอาอีกแล้วหรอ Shut it and pay. Already paid. Once is enough. Spy. Let's arrest him. หรอ What's going on here? Reporting the capture of a suspicious individual, sir. A spy. A witcher'd make as good a spy as you'd make a chaperone. I catch you extorting coin again, you'll go straight to the front. The eastern front. ผมเคยให้ไปแล้วนะผมจะไม่ให้อีกแล้ว Best give these parts a wide berth. Thanks. Farewell. ผมไม่ยอมนะไฟก็ไฟนะทั้งหมดเนี่ยเป็นไงเป็นกันดิเป็นไงเป็นกันไกลจังอ่ะโรสไม่มาบักเหรอโรสไปมันมีคนรู้ว่ามันเป็นกับดักหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะคืออะไรยังไงฮะผมว่ามันเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจเลยครับ Come on now. อะไรเอ่ยมีคนตามหรอหมูป้านั่นไงอย่าน้องอย่าน้องอย่านะน้องอุ้ยนี่ไงอุ้ยมันเป็นยังไงฮะ
between its ribs. It was being hunted. Something went horribly wrong, though. ไปวิ่งไปดีกว่านะครับเหมือนจะมีอะไรดักตบอ่ะที่นี่เหรอนั่นไงมันมีอะไรดักตบผมบอกแล้วอัศวินชุดเกาะ2 อันนี่อุ้ยอุ้ยตกแป๊บขอเอาไอ้หมอนี้ก่อนนะไอ้หมอเนี่ย Come on, come closer. Damn it. ผมเวทสะกดจิตครับโอ้โหอยู่ดีๆก็ตายยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหม Busy spot. Lots to do. ผมว่านะมันเป็นกับดักฮะ That was rather efficient. That all you got to say? I saved your life. We'd have disposed of that rabble easily. We? I'll be ผมไม่ได้ precise. ปิดไอ้ตัวโดเนทอะมันลิงก์เข้าโดเนทให้ผมใช่ไหมไม่ใช่โดเนทดิกดติดตามมีเสียงกดติดตามมาให้ผมด้วยถามเรื่องอื่นก่อนได้ไหม Let me have a look. ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญฮะ Know any advanced formulae? Maybe something you could teach me? All I know, I learned from Master Gremist of Skellige. Looking to apprentice yourself in the herbalist trade? Nah, I just want to learn something new. Call it what you will. You must sail across the Great Sea. Find the Isle of Ard-Skellig. ไอคนนั้น There, ไอคนที่หลอกผมพาเพื่อนมากินเหล้าอ่ะ learned Master Gremist will judge whether you're fit to be his pupil. Wouldn't happen to have some yarrow extract. I do. In the back. Follow me, please. ผมลืมเอาออกอ่ะผมลืมกดปิดเสียงนะขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับมีเสียง มีเสียงแปลกปลอมเข้าไปในนี้หรอโอเคมืดจังฮะนายคนนี้ You've come. Good. Remains to be seen. Aim to tell me something, I think. So talk. How do I put this? We share a goal. We both need to get into the Borsodi's vault. Both want something that's in there. Why not pool our strengths? เป็นโจรเหรอหรือว่าไงฮะ What exactly is yours? I have a plan. Spent the last year working on it. On paper. Time to set it in motion. You one I can count on. อ่ะคุยเอาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ I don't even know your name. What's that matter? Matters because you're clearly hiding something. Not just from me, either. Wouldn't be sitting in a cellar in this shithole otherwise. We've all some stain on our conscience. But I've not asked for your hand in marriage, just for your help in a heist. We break in, each take what we need, then go our own ways. Try to trick me anyway, anyhow. You won't go anywhere. You know that? แกรอแกขู่ก่อนเลยฮะ Right where it meets your neck. I'm aware of the risks. So now that you've threatened me and all, are you in? Or are you not?
ผมคงต้องร่วมด้วยใช่ไหม Before we go any further, you even know what Max 𝙗𝑠𝑖's house is? I know it's in the vault. Didn't answer my question. Neither of you. Willing to help with the heist or not? ถามหน่อย Vault. What's in there for you? Something that was stolen from me. Ought I go to the city watch, tell them a crime's been committed, not organize a heist? I've tried. Repeatedly. I see. Cheated by the system, wronged by the world. Doesn't matter. What did they take? List'd take a good while. So I'd rather change the subject. You in or not? I'm not a thief. It's opportunity makes the thief, Witcher. I speak from experience. Talk. 20 Redanian soldiers guard the auction house, day and night. Patrols walk in circles around it, and here, past this corner, barracks. Brute ศึก force ษา is มาอย่างดีเหรอครับ out. Gotta get in quietly. Exactly. Not the simplest thing, though. Main entrance, armored door. Windows, dimeridian bars. But not a fortress out there without a weakness. This one's no different. Patience happens to be my weakness, so dispense with the dramatic pauses and talk. Beside the house stands a tower, from which we can enter the attic. We can't hope to enter the tower from the street on account of the patrols, but there's a window 60 feet off the ground. No shutters, no bars. ผมต้องร่วมใช่ไหม Get up there and sneak across to the auction house, then down the stairs to the cellar. Crack open or blow off the vault door, and voila! ไม่ได้ฮะ Looks bleak to me. Tower walls smooth as glass. Don't know about you, but I can't scale that And I've not asked you to. Let me finish. For this to work, we need 2 more accomplices. One to scale the tower, drop us a line. The other to open the vault, a safe cracker or a demolition specialist. I've already identified some promising candidates. All we've to do is select and recruit the best among them. Also your job. I'd prefer to remain largely out of sight. Assumed as much given your hood. Anything else? Aye, but that's among the details, which you will learn just as soon as you declare. ผมไม่มีทางอื่นนะครับ Don't really have any other options. So be it. I'm in. But on one condition. No one dies. That clear? As the great son of Nilfgaard. How about we knock back around? Toast a mutually beneficial relationship. Rather get to work. What comes first? First, you have to assemble a crew. Then, there's the Redanian patrols to cull a bit. Too many wandering round. We could get noticed. What's this about calling the patrols? Told you, no one dies. Easy. I don't want anyone's death. Just need some folk to be temporarily indisposed. Spit it out. You've got to approach the garrison's cook. Convince him to spike the soldiers' nosh with something to keep some of them bedridden. 1 in 2, let's say. Wouldn't want to raise suspicions. Know the formula for a potion that might do the trick. There. See? Brew up a bit of that. Hit the town, find the cook, then convince him to do you a favour. I don't know, cast a spell, toss him some coin. You could also use your fists. อ๋อ มันต้องถามให้หมดใช่ไหม Break-in artists. Tell me about them. Assuming lack of vertigo to be the first requirement. Precisely why my favourite's Eveline Gallo. A circus artist no better as the Ermine. Just now performing with her troupe somewhere near Oxenford. อาชญากรทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ย Rhythmic gymnastics. Breaking and entering.
Not officially, no, but I've compared the route her troops taken with a list of the most audacious thefts in recent years. A perfect match. Highly doubt that's a coincidence. But if she's reluctant, we've another option in Hugo Hoth, alias Beef Patty, a halfling. Think he's fit? Pudgy face doesn't really match my image of a criminal. You'd be surprised. Hugo's notched up more break-ins than you felled monsters. More importantly, 2 years past, he nicked the gold-plated cop from the roof of the town hall in Novigrad. So, the half-man's a climber. เดินแบบก็หยิมยิ้มย่องแต่โดนขโมยของไปแล้วนะครับ Holed up in Oxenfurt in a house near the Novigrad gate. Be careful. He's modest in size, but apparently wicked dangerous. All right, opening the vault. Who do we have? Let's start with the fact that one of them's a dwarf. Casimir Bassi, native of Mahakam, a specialist in controlled explosions. Folks say he could blow Novigrad to the high heavens with but a pinch of saltpeter. Vault door for him should be a cinch. The problem is, Casimir apparently hung up his detonators some time ago. He married, sired some littler ones, and settled in the village of Alness. Might plain turn us down. Any options? Quinto, the North's most famed safecracker. Arrest warrants out on him in Kedwin, Lyria, Angrin, and Kavir. Sadly, he got nabbed a few days back by one Hans of Sidaris, a prick mercenary. I know the man. Slew an archgriffin for him. Mean fiend, pretty much. Hans or the beast? Both, actually. So I'd have to rip one from his cozy home, the other from a cozy cage. Need to think about it. โอเคนะครับ All right, I'm off. Got a bit to do. As do I. Get it all done, and we'll meet back here. What then? Then, we'll bugger horsed up, down, and sideways. All together. ไม่ยอมคุยดีนะอ้นก็ดีฮะอย่าเป็นคนดี 100% ไปเลยโอเคนะครับงั้นสำหรับพาร์ทนี้ผมขอตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าใครที่ชมผมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่มีข้อติชมข้อเสนอแนะมีเทคนิคการเล่นเกมดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ